Нохчийчоьнан парламентан гӀантдас Даудов Мухьаммада шена кхерамаш тийсар забар йоций хууш тӀеоьцу ша аьлла дӀахьедар дина блогеро Абдурахманов Тумсос Би-Би-Си-на ша еллачу интервьюхь. Ша кхеравелла вац, амма ша кхеташ ву, и дерриг баккъалла а кхераме а хилар билгалдаьккхина цо. Блогеро чӀагӀдарехь, цуьнга хаам кхаьчна нохчийн Ӏедалша Европехь чалтачаш лоьхуш хиларх лаьцна, яздо Би-Би-Си-но. Абдурахмановс дийцарехь, иза дагахь ву ша ларвар Ӏалашонца сема хила. Карарчу хенахь иза Польшехь вехаш ву, амма шена цу пачхьалкхера муьлххачу хенахь а депортаци ян мега боху Абдурахмановс. 1995-гӀа шарахь Будённовскан тӀелатарехь дакъа лаьцна нохчийн тӀемалочунна кхел йийр ю аьлла хаам бина Оьрсийчоьнан инарлин прокуратуро. Вуьйцург ву Исламов Руслан. Талламан версица, 1995-гӀа шарахь мангал-беттан 14-гӀачу дийнахь нохчийн тӀемалойн буьйранчин Басаев Шемилан тобанна юкъахь Исламовс дакъа лаьцна Ставрополь-махкарчу Будённовск гӀалахь бахархошна а, юкъараллашна а динчу тӀелатарехь. Исламовс кхечу цӀарца Оьрсийчоьнан паспорт даьккхина хилла шена 15 шо хьалха. Иза лецира ФСБ-но 2015-гӀачу шарахь. ГӀезалойчуьрчу Набережные Челны гӀалин суьдо 28 де хан тоьхна чувоьллина меттигерчу талламан комитетан гӀишлон гергахь Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран каш ду аьлла сурт хӀоттийна волу юкъараллин жигархо Ямадаев Карим. Иза бехке вина шозлагӀа а дуьхьалонан акци дӀаяхьаран кеп йохорна. Аьчка керт а, Путинан сурт а, иза вина а, велла а хан а тӀаьхьа йолчу чурт хӀоттийнера цо дӀадаханчу кӀиран дийнахь. Кхушеран дечкен баттахь Ямадаев бархӀ денна чувоьллинера Набережные Челны гӀалахь политикан репрессеш лайначу нахана ша бина хӀоллам хӀотторна. Дагестанехь ХӀинжа-ГӀаларчу номер 1 йолчу дарбан хӀусамехь лерса юхадалийна маситта дархочунна. Цунах лаьцна хаам бина цигарчу зорбан сервисо. ДӀадаханчу кӀирнах кхаа зудчунна операци йина лоьро Ахмедов Ясудара, 100% лерса юха а далош. Церах цхьаъ къора хилла 30 шарахь. Операцин стоьла тӀехь йолуш хаза йолаелла иза.